Na rerevaki Jiova, sa i koya na cata na ivalavala ca. Na tamata e rerevaka na Kalou, ena sega ni rawa ni wakia vata na bula ni lotu kei na cakava tiko na ivalavala ca. Kevaka wale ga o kila, turaga na marama, na vakaitamera ni Kalou oqo kei na vakadomobula ni nona iukuuku vakalou kei na savasava e bula kina, o na kila o iko na cava na rerevaka na Kalou, na cava na ca ni valavala ca. Sa dua na gauna vakadomobula eda sa bula kina. Sa vakadomobula na bula ni tamata. Turaga na marama, au sa vosa mada ga vakadodonu vei keda. Kawa iTaukei, sa levu sara ga na tamata sa dau vaka na ivalavala ca. Sa doudou ni vakayacora na ivalavala ca. E kila tiko ni ivalavala ca e cakava tiko ga. Na butako sa vakayacori tiko, na cavu tavioka veiraiyaki mai na koro, qori na ivalavala ca. Na volitaki drugs, na tea, na marijuana, kei na volitaka wavoki, qori na ivalavala ca. Iko sega ni kila na vakacaca e kauta mai na waigaga ni veivakamatenitaki na bula ni tamata. If you are involved in drug smuggling, in planting of marijuana, repent, for the kingdom of God is near. Na lasa i tuba, na kena kaukauwa sa vakaloloma na bula, nodra bula na gone, na matavuvale, ena levu ni valavala ca, ni garogaro ca ni tamata, ni sa sega ni rerevaka na Kalou. Statistics have shown very alarming statistics about pornography in the world. If you do not know it, check it out. Fiji is rated, ranked third in the world about people, relatively speaking, people who are typing the word porn on the internet, on Google. That's when you take the number of people that are typing the word porn and the population of this country, we are ranked third in the world. Dangerous? Yes. Wonder why domestic violence on the increase? Wonder why rape is on the increase? Wonder why incest is on the increase? Why? Because men are feeding their bodies, their eyes with pornography. Better get out of it. Turaga, marama, o sarava tiko na iyaloyalo ca, na pornography, veivutuni. Ena sega ni vinaka kina na bula, sega tale ga ni vinaka kina na bula ni matavuvale, ena sega tale ga ni vinaka kina na bula vakayalo. It's time that somebody has to tell you that. Ka vakaloloma ni da rogoca na iwalesi. Dua na tukani gone me kucuva na makubuna yabaki 6, yabaki 2, yabaki 3. Sa vakaloloma na ivalavala ca ni tamata. Ka sega ni dau yaco tu na noda vanua. Ke sa va tu ya na bula loma ni dua na matavuvale, o cei tale na qai maroroi ira na gone? How can children be secure in their own family when there are men, fathers and grandfathers who are raping them? Na cava na vuna? Sa sivia na ka o vakasarava, sa kauta mai na gagadre ca ni tovo vakayago, sa vakavuna mo lai vakayacora. And some people blame the devil when get into court. Don't blame the devil. You made that choice yourself. And if you made the choice to watch it, you can make the choice not to. The truth hurts. Au dau kaya vakawasoma, truth is convicting, but love is liberating. Na dina e dau tonotono mata, ia na loloma ni Kalou ena veisereki. Na loloma ga ni Kalou e rawa ni sereki iko. Kevaka o rogoca na dina kei na dodonu kei na savasava ni vosa ni Kalou, koya lako tu kina. Na wekaqu, kila ga na Kalou na levu. Noqu lomani iko, noqu lomani iko, noqu lomani iko mo kakua ni rusa, mo rawata na bula tawamudu. Baleta na Kalou e lomani iko mo kakua ni rusa.